Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nabi Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'ina. Bismillah ta'ala al-Fatiha. الإمام جلال الدين المحلي وشيخ جلال الدين السيوطي. أبو الفاتحة. Sampai pada juz yang ke-7 surat Al-An'am ayat yang ke-99 ya anak ya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa huwa alladhi anzala minas samaa'i فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه حضرا فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا di dalam riwayat Imam Hafiz itu ada beberapa wakafnya ya. Itu kalau di kitab tafsir Jalalain yang versi terbitan Darul Fikr itu enggak ada. Dan dari Quran apa? Riwayat Imam Hafiz terbitan Menara Kudus itu. Rasm Mushaf Usmani ada wakafnya di Ma'an, kemudian kulla syai'in itu khadiran itu ada sod alif layyinah itu menunjukkan aulal wasal itu. Jadi karena ini napasnya orang Indonesia rata-rata tidak kuat ya, maka ada beberapa titik wakaf ya. Kalau kita dilihat dari seperti tafsir Jalan terbitan Beirut itu tidak ada tanda wakafnya itu. ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات
min a'nab. Jadi wakaf-wakaf yang berbeda ya dari qiraah riwayat Imam Hafiz ya, yang diriwayatkan oleh yang bersanad dari Mbah Kiai Arwani itu di sini ada tanda wakafnya, sedangkan di terbitan kitab Darul Fikr atau dari Lebanon itu tidak ada tanda wakafnya. Kita mengikuti riwayat sanad dari Mbah Yai Arwani. والزيتون ورمان مشتبها وغير متشابه ini yang perlu kita lihat ya dari teks daripada tafsir Jalalain itu kalau dari qiraah Imam Hafiz itu dibaca mushtabihah wa ghairu mutasyabih kan, tapi kalau dalam riwayat imam lain seperti Ibnu Katsir ya, Imam Nafi itu dibaca tanda wakafnya ya, yang berbeda. Tapi kalau di dalam lafaz mutasyabih itu ada kesamaan. والزيتون ورمان مشتبها وغير متشابه ya. Di sini ada tanda wakaf jawaz sama ya dengan riwayat Imam Hafiz ya. Dan juga ada wayan naih di sini kalau di dalam riwayat Imam Hafiz itu adalah aulal wakaf ya. Kalau di terbitan di dalam teks Darul Fikr itu jawaz ya. Inna fi dzalikum laayatin liqaumin yu'minun. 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 Waja'alu lillahi syuraka'a al-jinna wa khalaqahum وخرقوا له بنين وبنات بغير علم
subhanahu wa ta'ala amma yasifun. Wa khalaqa kulla syai'in wa huwa bikulli syai'in alim. Qala al-mu'allif rahimahullah. Ing cukulane saben-saben suwiji-wiji yan butuh kang cukul apa kulli syai'in fa akhrajna mangko ngetokake sapa ingsun minhu saking nabatin. Ya kehidupan tuh ya seperti nyanyiannya tembangnya Mbah Sunan Kalijaga. Tak ijo royo-royo tak senggo penganten anyar. Di makna khadara kelawan nganggo makna lafat ijo. Nukhriju ngetake sapa ingsun minhu saking khadiran minal khadri. Tegese saking wit-witan kang ijo royo-royo mau. Tegese wit kang duweni wiji, wit-witan kang ijo-ijo kang duweni wiji. Ngono maksud. Haban ing wijen utawa wiji. Mutarakiban kang susun-susun gitu. Ya rekabu kang nunggang apa ba'dhu sebagiane khob ba'dun ing sebagian kang meneh kasana bil khintati kaya pira-pira ulen-ulenane gandum wa nahwiha lan sepadani khintatin al khintati wa min nakhli lan iku setengah sangi wit kurma ya. Jadi Allah itu menurunkan, Allah lah yang menurunkan, yang maha menurunkan. Siapa yang maha? Pasti tidak turun dengan sendirinya ya. Tidak ada daun yang jatuh ya. Tidak ada
Cara Nabi Muhammad. Kayak saling mutak-mutak izin Allah. Tanpa izin Allah tidak bisa. Gitu. Kayak Muna nengok ini izin Allah. Kayak Rahana guyu ini izin Allah. Kayak sama jenis antri serta ngantuk rip-rip ini izin Allah. Tanpa izin Allah tidak bisa. Nah makanya ya ada apa istilahnya bakal tanaman berikutnya yang akan meneruskan tanaman tersebut gitu. Tidak suket babuti metu ae lho sadurunge mati wis tinggal biji. Aku mati gak apa-apa iki tinggal biji tek tukul gitu pun nggih iya enggak ojo nyenani suket iku kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Suket dibabuti tukul neh ya iyalah tukul lagi. Karena itulah tanda tauhid kebesaran Allah. Kembang dibedol kok metu ana tandurane mana? Ini. Nakhruju minhu habban mutarakiban. Ya. Iki bayam dibedol metu meneh. Iya, sebelum dia dibedol udah siap-siap duluan. Iku lho bayam. Dia sebelum meninggalkan dunia ini, sebelum dibuang, sebelum di red, siap-siap. Nakhruju minhu habban mutarakib. Hikmah daripada tanaman rumput ini. Iya enggak? Sadurunge mati arep red lho Islam ya. Wis muncalna bibit sih. Manusia juga begitu. Manusia itu sebelum meninggalkan dunia ini harus ada manusia next human sebelum manusia ini enggak ada. Maka ngono ketika diambil dibedol lho kok metu meneh. Gulutan wis dibabuti kok ada enek lho iku nakhruju minhu habban mutarakiban. Mbok babuti sampai kesel, sampai tangan udah linu, dia akan terus tumbuh. Itulah manusia kadang kalah karo suketnya enggak. Sudah mempersiapkan aku nek dibabut wong, nek dhewe wong wis duwe persiapan biji. Nakhruju minhu habban mutarakiban. Seperti kurma ya. Sama ya. Sebelum saya dimakan orang, aku kudu duwe kelungsu, duwe biji ya. Kemudian bijinya dilempar tumbuhlah kurma, ada padi, ada gandum, ya enggak? Ya padi. Itu begitu. Jadi saya gampang suket itu. Dibabut gerit ono meneh. Babut ono meneh. Ya. Dia sebelum hilang dari dunia ini, sebelum dibakar, dibuang di tong sampah, dia sudah mempersiapkan generasi berikutnya. Ya kalian itu harus begitu tuh. Masuk kalah karo suket. Ya enggak? Masa kita kalah dengan rum? Maka kalian harus mempersiapkan walaupun bukan anakmu tapi muridmu, santrimu, pengikutmu siapkan menjadi next kalian yang akan datang. Itulah hikmah daripada biji-bijian yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Lho iki pada tak gulut wingi resik ya. Tak semprot wingi resik ya. Menteri persemprotan ya dari Cilolo. Kok ono meneh ngene. Nah itulah hikmah daripada biji-bijian yang ditumbuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala dari tumbuh seperti ya ini. Nah ini Allah taala mengajari kita dari Quran ini pada surat Al-An'am ayat ke-99 ini mengajari tentang tauhid. Itu semua bikin aku jajal kon nyusun biji ini kembang dong, ini kembang iku apa? Apa? Kembang apa? Kenikir ngono apa iso kowe? Tak susun ini. Malu goreng gak iso. Iso ora Dlen? Bisa enggak? Manusia enggak akan bisa. Yang bisa hanya Allah Subhanahu wa taala. Coba koyo Rihanna, aku tak jajan usul kembang ya. Aki pirang-pirang dina wis padha lah. Itulah manusia. Tapi kalau Allah yang menyusun, ya hidup dia bunga, ada merah, ada putih, ada kuning, ada jingga, ada ungu, ada oranye, ya, ada putih, ada biru, ada abu-abu dan sebagainya. Itulah hikmah dari Allah yang bikin. Ya. Lombok, sapa sing ngecat? Kowe jajal Rafa nu ndedel ngecat Lombok. Kayak ngecat 10 kesel di tangan kowe foto keple ya. Ya Allah Maha menumbuhkan memunculkan ya
Hikmah daripada rumput ya itu. Hikmah rumput ada hikmahnya. Ngono iku. Wa minan nakhlan setengah sange kurma khabaru niku dadi khabar ya betulan den wa badalan den gawe badal minu sange an-nakhl apa mentol ya saking manggari utawa mayangi nakhli au mau ta perkara ya khruju kang metu apa mamin husange nakhli wal mubtada utawa mubtada iku kinwanun lafat kinwanun. Nah, kinwanun ini namanya idhar musyaqqal kilmiyah. Ada nun mati ketemu wawu di dalam satu kalimat. Nah, ini tidak dibaca kiwanun tapi dibaca apa? Kinwanun. Itu namanya ilmu apa? Nana, ilmu dibaca apa? Idhar apa? Musyaqqal yang bertemu di dalam satu kalimat. Dibaca berat kinwanun, bukan dibaca kiwanun. Loh, ini kan tanwin ketemu wawu, nun ketemu wawu, bacanya tentunya itu kan bingung. Ini pengecualian. Karena kita mengikuti Rasulullah secara simai. Secara simai mengikuti apa adanya. Oh, Nabi macamnya ngono yang ngikuti. Riwayat Imam Hafiz. Kinwanun. Kin bacanya kinwanun. Dompolan arajinu tegese pira-pira dompolan kang parek. Daniatun araji nu tegese pira-pira dompolan ya. Ya kono, mesti kono. Kembang ya dompolan ya. Kecuali kaya terong ya siji-siji Jagung dompolan enggak? Coba kau nyusun jagung apa? Tuk iso ora kira-kira. Enggak bisa. Iya, Sophia nu kon nu apa? Kan nyusun apa dompolan wit asem kurma ya dan sebagainya. Ada mayang dompolan klopo kan nyusun wit nang munggam enak nyusun iso kira-kira bisa enggak bisa tapi Allah yang Maha menyusun. Qinwanun daniyah itu qaribun tegese parek apa ba'duha. Ini kalian belajar ilmu biologi ya, biologi tafsir Jalalain. Itulah proses tumbuhan kehidupan. Qaribun tegese parek apa ba'dua sebagiannya arajin atau qinwan itu karajin min ba'diya sangi sebagian kang menayo. Ya iyalah. Pasti deket-deket ya tak. Mosok kembang apa dibikin oleh Allah qinwanun daniyah. Ya ana buah ning ngisor mosok langsung siji ning dhuwur kono. Ya enggak. Masih berdekatan ya enggak jeneng mesti kono ya. Mesti cedek-cedek kan. Iya enggak? Iya begitu. Lombok mesti kene. Iya. Mosok sing nduk nggon ngoyot sing dhuwur pucuk dhuwur pisah-pisahan enggak. Qinwanun dani Allah bikin secara berdekat-dekatan. Wa kharajna lan ngatake sapa ing sun milih kelawan ma jannatin ing pira-pira cukulan kebonan. Basati nante kese pira-pira kebonan min anabin sangi anggur. Wa zaitun lan wit zaitun waruman lan delimo. Mustabian kang serupa-serupa. Apa waro kuhuma godhonge zaitun waruman. Halun iku dadi tingkah ya daunnya hampir sama tapi buahnya beda. Buahnya zaitun begini, buahnya delima begini, tapi daunnya hampir sama. Wa ghairu mutasyabin lan khali ora serupa apa samruha buai zaitun waruman itu. Itu karena Allah. Ya daunnya sama, size-nya sama lho. Sing iki kok bijine zaitun ngene iso digawe minyak, lha iki kok bijine bulat-bulat. Itulah Allah. Daunnya sama tapi buahnya beda. Daunnya menyerupai tapi beda. Hikmah daripada ilmu biologi atau biologisme tanaman dan tumbuhan-tumbuhan. Nungduru padha ningalono sapa sira kabeh ya mukhatabuna pira-pira wong kang den pituturi nadheran hali utawa kelawan ningali nadheran kelawan ningali itibaran kelawan ngalapi berotan kelawan ngalap itibaran kelawan amal bila samari maring wahi kulli wahidin
bi fathi ta'i kelawan fathai ta wal mim lan mim bi dhammi malan kawan dhamma ta lan mim wa tawi tamadi ku jam'u samratin jam'e lafat samratin kasajaratin kaya lafat sajaratin wa sajarin wa khosyabatin wa khosyabin ida atmara nalikaning waqi apa kulli wahidin kulli wahidin awalama kelawan awale perkara ya bedu kang pertelo apa mawa kaifal niku kaya kali apa huwa utawi samar wa ila yana ilan maring matenge samar nad jihi tegese matenge samarida adrokan nuida udrika nalikane tin undu apa samar kaifa hale kaya apa bali kaifa yaudu hale bali apa samar inna fi ing setuhune ku fidalikum ing dalem mengkon sira kabeh ayatin ana ayat dilalatin kang nuduh haki dilalatin kang nuduhake ala kudroni ngatasi kuasane Allah Ta'ala alal basi ngatasin aki urip wa ghairi lan yani bas li qaumin kadwine kaum yuminuna kang padha gelem iman kabeh utus sapa kaumin khusuden tentoake apa kaumin bizikri kelawan uturake lianam karena sudene kaumin iku al muntafiuna pira-pira kang ngalapan manfaat kabeh kelawan ayatin fil imani ing dalam iman bi khilafil kafirina kelawan bedani pira-pira wong kafir kabeh. Jadi kalau kamu lihat tumbuhan itu jadi bahan keimanan kita, bahan keyakinan Allah Subhanahu wa ta'ala. Loh. Lah itulah Allah. Ini membuat takbir dan ibrah bagi kita. Loh. Suket terus tak pateni kok iso tukul meneh. Lah itulah hikmah Allah nanti suatu saat dengan mudahnya akan menghidupkan orang-orang yang sudah mati. Ya enggak? Suket terus tak wetok, tak tugel, tak bedol ini kok ijek sama teman. Lah itu. Allah Maha mudah menumbuhkan segala yang sudah kamu mati. Itu. Wis tak pateni, wis tak gecek-gecek, wis tak semprot nganggo apa? Semprot rumput kok ijek tumbuh meneh lah. Allah segalanya yang Maha menghendaki. Wis mbok pateni urip meneh lah itu. Apalagi Allah sendiri yang menghendaki. Kelak kalian kalau manusia sudah mati dikehendaki Allah, dengan mudahnya Allah bisa menghidupkan. Walaupun sudah remuk, walaupun sudah busuk, walaupun sudah jadi tanah, walaupun sudah menyatu dengan bumi, kalau Allah berkehendak menghidupkan, maka akan hidup kembali dengan mudahnya. Allah Maha menghidupkan segala sesuatu yang telah rusak dan telah hilang dari pandangan mata. Itu kayak gitu. Gitu. Loh, wae wis dipangan lho ya enggak gitu. Wis dipangan. Lho kok iso tumbuh maneh? Ya enggak? Ya enggak, Git? Wis ikut bareng mangan pelem dilamuti. Gitu. Ya enggak, Git? Ya kenapa mangan pelem ngono? Ya ngono ra, Git? Buang wing klotak. Loh, 5 tahun kemudian 10 tahun kemudian buahnya so hilang, ya, dia tumbuh lagi, keluarlah buahnya 1, 2 loh, yang dimakan sikit 1 tumbuh lagi menjadi 100, ya enggak? Allah Ta'ala yang bisa memiliki kuasa enggak? Ya sering, ya dan isorak sudah dibuang loh, ya bermangan jeruk apa? Jeruk apa? Jeruk budi loh apa jeruk? Hah? Jeruk buali. Dipanjang nyam biji ini gua tuh ya ngono tukul maneh ya moro-moro saling meroh 20 tahun 15 tahun lho iki gek bijiku mbiyen Allah Maha Kuasa
Allah maha menghidupkan sesuatu yang kamu anggap itu benda mati. Itulah Allah subhanahu wa ta'ala. Makanya Allah dengan sangat mudahnya, kalau kelak umpamanya wong menungso niku wis mati kabeh, dihidupkan kembali. Hidup kabeh, ya sapi, ya ula, ya terwelu, ya menungso, ya jin kabeh temu akan dihidupkan. Ya tumbuhan-tumbuhan itu hidup kembali. Mereka akan saling menuntut keadilan. Hewan menuntut keadilan dengan hewan, manusia dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Ya. Sapi ini andri ngok. Kowe kenapa? Kula niki sapi ini andri ya Allah. Lagi ini sungune kula ilang Gusti. Kenapa? Sungguh saya dulu sonteng sama sapinya Rafa. Kamu apa? Saya minta keadilan. Ya udah cari sana sapinya Rafa. Boleh ti. Tunggu. Bro, sapinya Rafa. Kenapa? Loh, sungguhmu ijak protol nih. Yo aku sampai mati sampai dibeleh. Sampai di lingkungan penjagalan. Aku jaluk keadilan. Loh, jarin Allah, aku kan nyonteng sungguhmu. Oh ya udah, sontengan. Teng. Protol sungguh nih. Ya. Soalnya Nabi Muhammad. Sungguh nih wis protol, wis padha imbas. Ya wis, imbas kowe sapi Andri. Nggih ya Allah sudah imbas. Ya kowe wis terima kowe sapi ini Rafa. Nggih ya wis. Kuntu turuba. Mereka jadi debu dan tanah kembali. Tapi manusia tidak bisa, akan diadili oleh Allah. Ada yaumul hisab, ada yaumul mizan, semua akan distel kembali pada hari itu. Wiki Khairuddin pada hari Rabu jam 2 jam 1 lebih 55 menit dia mengaji. Itu setel Din. Iya aku ngaji karo abae. Ketok lho ngono Din. Iki nilai nih pahala 100 lolos. Nah, tek maju. Gantian azan. Setel video ceklek ketok. Wah. Nah, iki azan jam 1 lebih 55 sedang mengaji dan lagi kulek-kulek gini. Itu di sana ono. Oh iya aku bimbing ngaji bi apa? Ada. Diadili oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ngono iku lho saran make ndelongop jam 1 lebih 55. Ada di sana Lim. Semuanya ada. Ya. Itulah pengadilan Allah Subhanahu wa ta'ala. Wajalan dadake sapa kufar lillahi ing Allah mafulusan niku dadi maful kang kaping pindho syuruka ing pira-pira kang nyekutoni. Mafulun iku dadi maful awalun kang awal wae dalan den gawe badal apa minhu syuruka. Tapi bagi orang-orang kafir, orang kafir itu sebagian ya ada yang percaya Allah, tapi mereka dengan apa yang mereka yakini tentang Allah ditambah. Nek pangeran iku Allah tok ya kurang abdul. Kudu ana pangeran Lata, Uzza, Manat, Hubal, ada tuhannya kambing, ada tuhannya kurma, ada tuhannya delima, ada tuhannya krai, ya. Ana tuhane Brambang bareng nek. Jadi suatu ketika itu saya di Umar itu pernah dia tuh melamun sambil ketawa-ketawa sendiri. Wah, guyu. Sampean kok tesem-sem gini, ya Amirul Mukminin. Diketahui itu, ya kan pemimpin itu ada umurnya juga. Itu namanya Amirul Mukminin. Terus Dina Umar itu cerita, aku nek guyu-guyu dhewe ku eling jaman biyen. Lah kenapa sih Amirul Mukminin? Aku jaman biyen iku wong kafir. Sebelum masuk Islam. Aku suka mengembara berburu gitu. Lah suatu ketika itu aku lupa membawa Tuhan portable saya, Tuhan jinjing. Saya kan gue HP. Saya ki pangerane wong HP, Tuhane wong HP. Zaman biyen Tuhan iku yo iso dikantongi ngono. Saya itu aku iku lali gak nggo pangeranku Lata Uzza Manat Hubal sing biasane seperti HP. Saya HP. Sampai di tengah perjalanan aku yang aku bawa malah kurma. Dibawa aku nak eling guyu laka-laka. Loh, kok ngoten ya? Iya. Aku ning tengah perjalanan kan aku duwe kewajiban nyembah Tuhan. Nyembah Tuhan. Aku piye ora nggo pangeran Lata Uzza Manat Hubal? Piye iki ngono?
Akhirnya langsung kormanya itu disusun seperti Tuhan Lata, Uzza, Manat, Hubal. Ono ndase, ono awake, ono tangane, ono sikile. Wah, Tuhan Lata, berilah saya rezeki, berikan saya bisa mendapatkan buruan yang bagus, Tuhan. Jadi namanya menyembah Tuhan yang terbuat dari kurma itu disusun. Saya nyembah Tuhan kurma yang terbuat dari kurma itu lama-lama lapar. Wes lapar akhirnya Umar iki wangi, mohon maaf ya Tuhan, saya ini lapar Tuhan, saya nggak punya makanan, tanganmu saya potong Tuhan. Jadi tangannya Tuhan itu mau, Tuhan ini mana tuh dipotong kerotak, aku eling, aku biar mangan tangan itu Tuhan. Mangan tangan ini diwala. Nah, itu jadi anggar eling kuwi ngono guyu-guyu Sayyidina Umar. Jadi ya cerita lucu ya Sayyidina Umar bin Khattab ketika memakan tangan tuh Tuhane dewi. Itulah Sayyidina Umar bin Khattab. Termasuk Tuhan dari makanan ini. Saya dulu ketawa-ketawa kalau dulu ingat saya memakan tangannya Tuhan. Tangannya Tuhan saya potong satu. Mohon maaf ya Tuhan, mohon maaf. Saya lapar, tangan sampean saya potong untuk saya makan. Itu adalah Sayyidina Umar bin Khattab yang kadang-kadang dia termenung dan termangu-mangu itu. Itu adalah cerita humor ya yang pernah dialami oleh Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu al-Faruq. Maf'ulu ya itulah itu. Jadi Sayyidina Umar itu waktu makanya ketika dia Sayyidina Umar itu juga penyembah berhala yang taat ngono lho, sampai ceritanya begitu. Gak enak Tuhan pengen Tuhan seko kurma. Makanya ketika dia masuk Islam menjadi penyembah Allah yang taat. Itulah ketaatan Sayyidina Umar pada waktu menyembah berhala. Ketika dia sudah masuk Islam sangat taat kepada Allah. Ono wong melayu. Wong kok melayu. Aku wedi kudanan Sayyidina Umar. Lho kene kudanan aku nak salat piye baju telas. Kok mesti banyu wae mesti Allah. Bobot pedangi. Enggak, ora ngono Sayyidina Umar. Maksudnya salat teles kan yo makruh, gak enak, gak khusyuk. Oh ngono, yo wis ya, itu berarti kamu lebih takut air daripada Allah. Enggak, jangan terus emosi mau memotongin saya. Maksudnya saya itu kalau sholat biasa itu nanti nggak khusyuk, sumuk dan sebagainya itu. Oh ngono wis pas itu. Dan itu Sayyidina Umar itu pemberantas kemusyrikan di zamannya. Itulah Sayyidina Umar ibn Khattab ketika sudah masuk Islam. Al-jinna apa al-jinu jin khaisu atau khaisu atau sing anu sapa kufar hum ing jin fi ibadatil ausani ing dalam pira-pira berhala. Waqad khalaqalan teman-teman nadake hum ing jin. Fa kaifa mung khalaqa apa yakununa ana apa jeneng kusyuraka pira-pira kang nyekutane Allah wa kharaqulan padha gawe goroh sapa kufar Mekah bitakhfifi kelawan den waca enteng wa tasdidi lan den waca tasdid ay ikhtalaku tegese gawe goroh sapa kufar wa maring Allah banina ing pira-pira anak lanang wa banati lan pira-pira anak wadon bi ghairi ilmin kelawan tanpa ilmu khaisu qalu sing sekirane ngucap sapa kufar Mekah Uzair utawi Nabi Uzair alaihissalam iku ibnullah kang dadi anak lanang Allah wal malaikat utawi para malaikat iku banatullah pira-pira anak wadone Allah iku ngono. Jadi ketika di zaman Nabi itu juga banyak ya orang-orang kafir yang dia juga menyembah Allah tapi mengatakan Allah itu punya anak laki-laki namanya Uzair, Uzair ibnullah. Dan malaikat semua malaikat Allah itu perempuan. Maka kalau kalian di buku-buku ada gambar malaikat wedok, itu bahaya itu. Itu adalah sistem pemusyrikan yang secara pelan-pelan. Jadi ini udah ciri-ciri kan malaikat perempuan pikir saya ono bunder-bunderane. Kan ono orang ngono ya. Bila film kartun itu lho. Ono wong mati pek langsung dadi orang malaikat pek. Ono apa? Ono apa ning jenenge? Ono bunder-bunder iki lho. Kan kamu diarahkan kepada pengarahanmu malaikat batinku arek wedok ngono. Iku zaman Nabi sudah ada. Nah, yang itu yang kita harus membedakan mana antara hiburan kartun dengan
Gitu. Ya wis tuwa berarti ku aja. Malaikat masuk wedok ning buku kan ana gambare. Malaikat ngene piki. Ngono-ngono aneh. Kan ana kan. Subhanahu wa suci. Sapa Allah tanzian krana maha nucake lahu maring Allah. Wa ta'ala lan maha luhur sapa Allah. Ama sanging bareng ya sipun kang padha nyipati sapa kufar. Anak lawan sedune kula tetep kaduwene Allah ala dan ana anak. Wa utawi Allah iku badius samawati dat kang mujudake pira-pira langit wal ardi lan bumi. Lan bumi mubdi'iha takzidat kang mewujudake samawati wal ardi min ghairi mithalin saking tanpa contoh. Sabab wis dingin apa keterangane misalin anak hale kaya apa kaifa hale kaya apa yakunu ana iku lahu tetep kaduwene yakunu iku lahu tetep kaduwene Allah sapa waladun anak walam takun lan ora ana lahu iku tetep kaduwene Allah sapa sahibatun bojo wadon zaujatun tegesi bojo wadon khalaqalan dadake sapa Allah kula syai'in ing saben-saben suwi-wiji min sane saking iku saking kersa iku minsan iku saking karena saya ayyukhlaqa yen to den dadake apa syai wa Allah bi kulli syai'in kawan saben-saben suwi-wiji iku alimun dat kang udaneni. Jadi Allah itu zat yang maha menciptakan bumi dan langit seperti apa yang telah dikehendaki Allah tanpa contoh. Kira kowe gawe nak gak ana contone iso kowe sapa jenenge? Aku tak gawe meja, langsung gawe tak tok lho. Piye ngeding gawe sapa sana contone ngene iki lho, gawe ngene iki. Nah. Masang keramik kan ono contone. Ya, ya Andre. Ngene lho, carane ngarit iku ngene. War tak iki apa iso. Ngene lho carane ngarit iku. Kayak sapa iku sing ketung gawe. Ngarit malah dibacoki ning lemah ngene. Apa ya kok iso? Nah, itu ngono. Ya, caranya ngono. Itu cara nggih gurutan gini. Kita lihat cara. Tapi kalau Allah tanpa contoh membuat bumi dan jangan. Saudara Nabi Muhammad. Itulah Allah Maha menciptakan bumi dan langit dan tidak ada sekutu bagi Allah. Allah mboten gadah. Allah tidak menciptakan partner. Konco mboten gadah anak, mboten gadah bojo niku Allah Subhanahu wa ta'ala. Salam Nabi Muhammad. Baca hizib al-tat ya Rabbana.